Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na. Indakemingna ripengrang, da·alde chingade salgimik kam ka·enga, indakemingna na·simangna da·o ia attamode anga video ka·atna gita man·jawahakon. Uni a·selo na·simangna ian angni da·al kam ka·gipako na·simangna mesokatengamo. Indakeming da·o chinga dolong rikenga, da·osa chinga dolong rikenga ia. Chengsri sepna matakaengjok, indakemingna wa·rong anarangde ong·aengjok. Ia baitaba sak rikenga, da·o chinga maiba bajarangonisa rikenga, 11ba maiba bajarangonisa rikenga, indakemingna man·an man·kujengaro. Da·o na·simangna name dake anga mesokatgen ripengrang, na·simang niaibojokmo. Ian jinma kaenga, chinga chiko kajok, mengpilaha, da·o chiko kaskaenga. Dolongde bang·ja, indakemingna chingni decoration mija na·simangna walo mesokatgipade, wi, kae ia. Ia kairangan. Salode dakaia bang bangsa ian damring an·cheng, damring an·chengko na·simang niksimaia. Na·simang nikna gita man·enga. Demna ua Garo BK Mix-ni maiba owner shooting ka·mong mai roaigenma natenga ua ka·anange ua. Na·simang nikna gita man·enga ba mo. Garo Mix local ba ching dolong kako nina ibana. Da sokbaenga. Jaknang. Bian kantik ra·na ikode. Oh, man·ang ijok. Diba chingko ia chiko kajana, ia Garo BK Mix-ni owner ka·nang ijok, ia kai. Ka·anang ijok. Bla rong·ak dakenga, ha. Kam ka·ako nirokna gita ibana Garo Mix local de. Aganatbo maikoba? Maiko aganatgen. Gisik nangpilen dakpile kam ka·enga dal·dalgipa YouTuber-rang donga iano. Oe. Garo BK Mix TV donga. Oe. Daimna TR Mix sokbajakon, nigim Singba Vlog, Singba Channel Official ba donga. Donga. Uamang kam ka·tokenga. Bilongen gasoha ia dokatong songde bilongen gasokenkon. Angni sanchani gita de. Basakba nina ibabot penang ne. Apsan kusiong chana iano. Biaprang gasoa ni angaibo mesokatgen da·o. Na·simangna mesokatgimin dongaba, ua, chingni maiba decoration tarikbamo. Demang da·o chinga anga kam ka·chingnajok, angko ka·nangtok injok video ka·ani gimin. Ka·chingnajok ne ripengrang ne. Kam ka·na gita ibaengjok, atchi gongga ra·e. Ia wa den·a me da·o niko. Kam ka·jana ding bitok injok ia Garo BK Mix ko owner-rang. Aro TR Mix-ni maibade sokbaja bide bol atne ang iana. Biaba nipla ichinajokmo. Songtang noktang danang ian. Gisik nangmanchai kaenga ia Garo BK Mix-ni owner de. Angko ka·a nangatenga aro angko roa roa niming. Biade an·tangde gasude gasujaenga, rokalaia da·osa. Ang video ka·nasa bide kam ka·mika dakaia ma·siaenga. Ma·siade jeba ong·china. Da·o ka was tonge ra·angchengna oe. Chingni ka·na gipade ia chisaro. Kantik dalan, woo, sa, Garo Mix local sa. Bede an·tangde maikoba dakatna am·engana. Iako ka·na am·engaro chinga. Simplingjok, attam angingjok. Ao. Dialogue satnade ek nombor. Ia chiba ka·tokenga. Ka·giparang kaenga. Gaknara, gaknara, mainibo matchotkuja. Tao matchotjoko sa grongtainajokmo bang·gija. Mi okringjok, mi okriana. Tabul chuku chajok chingade. Woi, chiko pike. Chiko ba, chiko be·chi dongaro. Chiko pike mina chajok. Garo Mix local-de ang ijok uche video ka·angjok bia biako na·simang niksoaigenokmo. Na·simang nikna gita man·enok bini video ka·akoba na·simang nina gita man·enokmo. Ia video-rangjok biaba. Wede, pas tabo. Ode, ka·iang ia. Oba, ia, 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 ia. Box shot-koba chibide ang ia. Indakemna ripengrang da·alde chinga kajajok, matchotjajok, chengsirangba sepjajok, wa·rong rara ani donajok, indakemna malna mangmangde choliajok. Alamala, ga·dingding, idingding dake re·nade. Indakemna da·atamde sintokengahana gimikan chio ga·bo somtokemna. Indakeming maiko daken. Nalosa finish ka·enok, matchotataenok, da·alde. Nibo ia wa·rong rarako dake iba·tokenga gimikan. Alamala inade choliajok. Cholipija. Degeba bike-rang salnade kam ong·kujawa. Nibo ia wa·rong rarasa ong·kuaengaro. Ondime niksanga. Phone ode ondime nika indiba. Agitalde chido achine. Oe. Oe, aganjajok. Nibo. Dotbrisan on·aia chinga. Bana barangde bang·a. Chi. Degiming ian manderangba bang·a, bi·sarangba. Degimna, ua, chingni basa rikgipa ia na·simangna mija iko mesokatjoko walo. Nikangna gita man·jok, salode nike daka, walode nike daka, bon ma·siagnok. Unigimin ripengrang, da·alni video-de iasan, na·simangni ia video-ko chakchikani gimin sakanti sakbrakkoba miteljok, unigimin gimikan da·ode su·na skengana. Iangkal mo, unigimin knalsa finish ka·aignok, da·alde warong rarako anaijok. Unigimin da·alni video-de iasan mo, na·simangni ia video-ko chakchikani gimin sakanti sakbrakkon miteljok. Video-ko like ka·na gita gualnabe mo, unigimin sakantinan, bye bye.